Okay. So again, we are with a long list of vocabulary. So let's check it together. So we have, yesterday we checked a candid. Do you remember the word candid? ¿Alguien recuerda qué significa candid in English? What is candid? Es una forma para decir franco. Franco, sincero, very well, good memory. It's a sophisticated form, yes. Okay, characteristic, let's continue. Characteristic. Some words in English, CH is pronounced like a K, como en la palabra technology, no decimos technology, no? Well, technology, so the same characteristic. Other thing you say cara, no cara, you say cara, characteristic, characteristic. Okay. Next one, we would say, uh, classic, classic, okay? Collectible. Do you know what collectible means? Collectible comes from collect, right? Collectible would mean like coleccionable, okay? Then we have colorful. Flor, what do you think the meaning of colorful is? ¿Qué crees que significa colorful? Color, grandioso, dice, Colorido. colorido, Exactly. grandioso. Exactly, colorido. Very well. Colorful. Okay. Complementary. Interesting word, be careful. Hay dos palabras. Una es complementary. Fíjense cómo tiene I. Pero la que está aquí es complementary. They can be confused, either speaking or writing. Complementary and complementary. Complementary quiere decir un halago, ¿ok? Más bien complement es halago, ¿no? Entonces, no sé, complementary, no sé, sería como halagoso, complementary in words, halagador más bien, ¿no? Halagador, complementary. Ok, complement, eso viene de complemento, ¿no? Complementary, eso es que complementa, all right? Entonces, cuidado con la palabra complementary. Aquí tenemos complementary, complementario. Complementary que das una halago, es halagador. Complex. Complex, it's complejo. We usually use complex when we mean complicado, pero no complicado, difícil. You know, we have the word hard, difficult. Vamos a decir complex as a synonym of rich, rico, saturado, podemos también decir complejo, right? So it's not that it's necessarily difficult, but has a lot of elements. Tiene muchos elementos. Or maybe it's like, I don't know, we could think like, what could be, I don't know, something you see and I don't know, let's think about the work of art. If I look for complex work of art, okay? So we have this, right? Entonces, aquí tenemos otra palabra que es complicated, ¿no? Complicated es complicado, pero no es lo mismo que complex. All right, aquí por ejemplo vemos complex con varios elementos. Like it's difficult to put in mind. Ven como todos estos trazos. Complex, that is complex. Ok, eso también depende del contexto. Aquí lo estamos viendo en contexto del arte, pero en cualquier otra cosa puede ser, podemos utilizar complex. Complex no va a ser generalmente para algo complicado, sí se puede, pero es mejor complicated. En complex when it's full of elements, cuando tiene muchos elementos. The next one is conceptual. You know, the word concept. Concept es un concepto, ¿no? Es algo que es un tema
que se refiere a algo. Eso es un concepto, right? So conceptual, right? What can we think? For example, conceptual. So we think, for example, let's think about revolution art. Revolution art, Mexico. Okay. Entonces, this is a conceptual painting. Es un cuadro, un dibujo, una pintura más bien conceptual de qué? What is this? A conceptual painting. This conceptual painting. ¿Cuál es el tema de esta pintura? A ver, creo que voy a poner uno más sencillo. Maybe we can see more elements. Okay, what is this? ¿De qué trata este cuadro, esta pintura? What do you see? Fernanda, Maite, Flor, what do you think? Gabriel. ¿De qué trata esta pintura? Maite, what do you think? Sorry? No, pero no te escucho. Mexican Revolution. Mexican Revolution. Excellent. Very well. Okay. Very well. Other meaning of conceptual when we talk about art, when we use conceptual, también quiere decir que eso es abstracto. Okay, is abstract. So conceptual art can be also meaning abstract. But the word conceptual can have this meaning, you know? You can say, for example, puedes decir, this painting is Mexican Revolution conceptual. Okay. His painting is Mexican Revolution conceptual. Okay. Next one is contemplative, que será como contemplativo, right? How could you define, what do you understand with contemplative? ¿Qué entenderían con esto? Contemplativo. Something you can admire, right? Algo que se puede admirar. Admire, that's contemplative. Contemporary. ¿Qué quiere decir contemporáneo? Contemporary. ¿Algo moderno? Exactly, very well. Contemporary, yeah, usually we would use it for something modern, but contemporary also means according to the time, de acuerdo al tiempo, ¿no? Por ejemplo, si decimos contemporáneos de una época, entonces quiere decir que pertenece a esa época, right? For example, we could think, okay, medieval art. Entonces diríamos, este arte es medieval, ¿no? Este arte es contemporáneo, contemporáneo, perdón,
This art is contemporary of the medieval era, right? Entonces, me refiero con contemporáneo sobre todo que pertenece a una época. Okay. Excellent. So we saw a lot of vocabulary. Let's see a little bit more. Nos faltó controversial, right? Controversial, controversial, right? Que causa polémicas, que causa problemas o discusiones variadas, ¿no? The next one, please, Gabriel, can you read? Vamos a pedirle a Gabriel si puede leer desde conversational hasta al final, lo que puedas alcanzar a leer. Okay. From what to what? O sea, ¿de dónde a dónde? Perdón. Todo lo que alcances a leer, please. Conversational, creative, creo que sería mejor dicho. Ajá, sería Drawing, conversational, we repeat, conversational, conversational, creative, creative, ajá, daring, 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 mhm, dazzling, very well, decorative, decorative, deeply thoughtful, deeply thoughtful, delicate, sorry, mhm, dense, excellent, dense, detailed, mhm, dimensional, mhm, disciplined, disciplined, pardon. Disruptive, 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 mhm, distinctive, mhm. Okay, very well. So, let's check, right? Muy bien, gracias, Gabriel. Son palabras un poco complicadas, right? Let's check. Conversational. ¿Qué será conversational? ¿Qué será conversational, guys? Let's try to, so we can move a little bit quicker. Que conversa. Muy bien. How can we apply this in art? Imaginemos un ejemplo. ¿Cómo podemos aplicar esta palabra al arte? Conversational. Not only paintings, like all the art, todos los tipos de arte. Conversational has two meanings, okay? Conversational quiere decir que se conversa, como dijeron, ¿no? Que se habla. So you can say conversational, for example, when you talk about opinions, right? Regarding to art. That is one thing. Conversational also means that it's informal or colloquial. Conversational es un sinónimo de decir algo que es informal, okay? That is other thing. Do you have any idea maybe how to use conversational in the art? In a theater? In a theater, very well. So it's conversational, right? Okay. Excellent. So that's one. Con todo esto son adjetivos, son palabras que describen y te pueden ayudar a describir muchas cosas, ¿no? No solo el arte. Creative, pay attention to the pronunciation. You say creative. Creative también es posible con la T más fuerte. Creative, si es británico, pero como la T está en medio de dos vocales, como pueden ver, en americano se pronuncia como R. Entonces dices creative, no tif, dices if. Creative. Daring. Daring is atrevido, right? Daring. We checked some examples yesterday. Dazzling. Dazzling, it means like amazing. Dazzling is like algo que
am, algo que te puede provocar un mareo, ¿no? Imagínense am, no sé, alguna imagen un poco hipnótica. Also could be like something, it's like amazing, right? It's like awesome. It's something that catches you. Um, I'm trying to think about a good example. Um, okay. Hypnotic, or no sé, vamos a buscar a ver qué sale. Bueno, esto podemos decir es dazzling, right? This would be something similar, dazzling, this kind of art, right? You look at this, makes you confused, makes you dizzy, right? That is dazzling. But dazzling is also something that is amazing, algo que es asombroso, es otra forma de también decirlo. And that is dazzling. Now, when you talk about light, so it's something, algo deslumbrante, ¿no? Puedes aplicarlo con una persona también hipnótica, deslumbrante. You can use it for these things too. Yeah, that is dazzling. So these are the things that evoke the word. La palabra entonces es deslumbrante, es asombroso. También hipnótico, we could use it like kind of this when we talk about art. Let's talk about decorativo, ¿no? Pues this is a decorative painting, un cuadro decorativo. Okay. La mayoría pues son decorativos, ¿no? Pero sí, bueno, yo creo que la mayoría de los cuadros son decorativos, ¿no? Excellent. Deeply thoughtful. Deeply thoughtful, deeply, primero es un adverbio y eso quiere decir profundamente y la palabra thoughtful. Thoughtful quiere decir bien pensado. Thoughtful también quiere decir considerado en otro contexto, but thoughtful, this case would mean considerado. Deeply thoughtful, profundamente pensado, profundamente analizado. Oscar is helping you, showing you some emojis, right? So that's the thing, deeply thoughtful. And now we have here delicate, delicado, right? Dense, denso, es como, how can we say? Something that is thick, right? Denso. I don't know, maybe some, it can apply for many things, you know? Podríamos decir que dense podría compartir un poco de significado con complex. Complex, algo complejo. Pero que recuerden, complejo no que es difícil, sino que está lleno, saturado de elementos. We could say dense, for example, if you tell me a dense painting, denso, también que infiere algo que es pesado, ¿no? So I imagine this painting full of colors, overcharged, una pintura sobrecargada de colores, algo así. So I'm sure you will come with the ideas. When you see the art, you will be able to describe it. We're going to work on that in a moment. Detailed, detallado. Dimensional también se puede pronunciar dimensional. En americano se suele pronunciar dimensional, en británico se pronuncia dimensional. Dimensional, right, que tiene dimensiones. Try to think about an example. Disciplined, disciplinado, aplicaría para un artista quizá, right? Disruptive, disruptivo. ¿Han escuchado hablar de esa palabra? ¿Qué quiere decir disruptivo? Ok. ¿Algo que rompe? Exactly, algo que podemos decir que rompe con estereotipos, right? Algo que cambia. Hay una palabra también en inglés que es status quo. Status quo. El status quo, ¿no? También creo que decimos en español. Y so disruptive is that it breaks the status quo.
Status quo es lo que es normal, lo que es de alguna forma. Entonces, algo que es disruptivo, innova. Distinctive, distintivo. Puede ser para un artista, para una obra de arte. ¿Ok? Can you please continue reading, Flor, desde distinguished hasta donde alcances a ver? Teacher, ¿Ya? vengo manejando, teacher, pero si vengo escuchando nada más. Ay, pero no te escucho, Flor. ¿Me escucha, teacher? Yes. Estás manejando, ¿no? You're driving. Sí, voy manejando. Ok. Be safe. Con Sí, cuidado. pero estoy escuchando la clase, nada más. Okay. Okay. Be safe. Be safe. Thank you. Maite, por favor, ayúdanos a leer desde Distinguished hasta Enchanted, o sea, todo lo que hay que saber. Distinguished, divine, dreamlike, dreamy, dynamic, eclectic, elevate, elevating, emerging, emerging, emotional, emotional charge, excited, Ujú. Ok. Very well. Entonces, distinguished, ya les había dicho, distinctive es distinguido y distinguished también sería distinguido, ¿no? De hecho, al traducirlo sería distinctive más como distintivo, ¿no? Más bien, eso, bueno, no era distinguido, era distintivo, right? Distinctive. So what is distinctive? Well, it's something that makes it special, right? Algo que convierte otra cosa en algo especial, ¿no? For example, what makes famous artist? I don't know a lot about art. A ver, no sé mucho de arte, ¿no? Vamos a buscar conceptos. Ok, busqué algunas imágenes un poco tristes, un poco raras, ¿no? So what is distinctive from here? What is the detail? ¿Qué es lo que separa, por ejemplo, este tipo de arte de otra arte? What is distinctive about it? Maybe this is gloomy, ¿no? Gloomy quiere decir que es como oscuro, triste, right? Maybe this gloomy, that's distinctive. Let's think about some other thing. You talk about Leonardo DiCaprio, right? Oh, no, ya ven, Leonardo da Vinci. También Leonardo DiCaprio, ¿no? But Leonardo da Vinci, we can talk about Leonardo DiCaprio too. What is an art that is distinctive from him? ¿Qué es distintivo de él? Como artista o del arte que hace. De qué hacía más bien, ¿no? Es que Leonardo y Leonardo, pues me confundo, ¿no? He paint the human body faces. Very well. This is distinctive, right? We could say that his creativity it makes him distinctive, right? Lo que lo distingue. Entonces, eso es, ¿no? Un distintivo, distinctive. Distinguished, on the other hand, it's something we could say like someone who is elegant, special, right? Por ejemplo, a distinguished artist, a distinguished gentleman, un caballero, una dama distinguida, ¿no? Gentleman, a distinguished gentleman, a distinguished lady, right? Distinguished. Entonces, ¿qué es distinguished? Distinguido, sofisticado, right? Eso es distinguished. Leonardo DiCaprio, for example, distinguished gentleman, right? Divine, divino.
Ok, entonces divino, le puedes llamar cualquier cosa, divino el amor, divino una persona, divina una pintura, ¿no? Exacto, y buscar, poner este emoji, divino, right? Okay, next we have is dreamlike. ¿Qué es dreamlike? Ah, la palabra like es parecido a. Este es un sufijo que también utilizamos. Parecido a o como. ¿Ok? Entonces esto es como irreal de ensueño. That's dreamlike. ¿Ya? No, no que te hace dormir necesariamente, sino que es como un sueño. Es maravilloso. Wonderful. Dreamy. Dreamy. ¿Qué es dreamy? Que también es que son palabras parecidas, ¿no? Pero dreamy es fantasioso. Algo que no es posible, ¿no? So dreamlike is like wonderful, right? Dreamy is fantasy, is something impossible, ¿okay? Algo imposible. Entonces sí, son palabras parecidas, pero tienen este diferencia, ¿no? Dynamic, dynamic, dinámico, right? Con arte, vamos a hablar otra vez del arte, ¿no? Music, dynamic, por ejemplo, la dinámica en la música, que es lo que yo sé más de música que de arte. The dynamics are, for example, how strong or how soft the music is, ¿no? Si escuchan alguna vez la música clásica, van a notar que de repente escucha quedito, quedito, de repente se escucha muy fuerte, ¿verdad? Voy a decir piano, piano es decir suave. Forte, ¿no? Es muy, que escucha muy fuerte, ¿no? Entonces, eso es en música. If you think about dynamic in art, in paintings, maybe it means another thing, ¿no? Puede significar una cosa distinta, pero eso es dinámico. All right. The next word is eclectic. Eclectic, right? Bueno, con estas palabras van a poder sonar muy distinguidos, ¿no? Al hablar de arte, right? You will sound like you are very knowledgeable, muy conocedores. Well, so eclectic. What is eclectic? Eclectic simplemente es una manera más formal de decir variado. Okay, that's varied. That is, what others? Several también quiere decir varios, diferentes. Eso es eclectic, variado. Elevated, elevado, ¿no? Elevating, que te eleva. All right. For example, de elevated podemos pensar en art, ¿no? Elevated I don't know, vamos a pensar mejor en un artista. Elevated intellect, ¿no? Un intelecto elevado, ¿no? Like divine, something like this. Elevating is that makes you feel like this, ¿no? Elevating could be the elevating sun shine in the painting, ¿no? Imagínense una pintura con un amanecer, ¿no? Entonces, the elevating sunshine. Or for you to make you feel, no? It's like an elevating art that makes you feel like this. Te hace sentir elevado. Emergent. Emergent. What do you think is the meaning of emergent? O sea, como emergente, pero no tiene nada que ver con emergencia, ¿no? What do you think is emergent? En lo que él piensa, yo estoy dando un sorbo a mi atol. Ok. Emergent quiere decir que emerge, algo emergente. Algo que nace también podemos decir. Se puede utilizar de muchas formas. Puede ser, por ejemplo, the emergent art, un arte emergente, quiere decir que es muy nuevo, que todavía no acaba de salir por completo, ¿no? Un nuevo concepto. Emergent. So, then we have emerging too. The word emerging, which is similar. Okay. Bueno, pues es prácticamente lo mismo. Emerging sí sería un sinónimo. Emergent, emerging. Okay. Okay, so I think we checked this, right? Emotional.
Emotionally charged. Está cargado de emociones. Okay. Enchanted. Aquí sí se va a pronunciar con ¿no? Enchanted. Encantado. Enchanted se utiliza para algo que está encantado como algo mágico. ¿Sí? Eso sería enchanted. Energetic. Pay attention to the pronunciation. Energetic. Energético. Como con mucho poder, ¿no? Engaging. Engage. Fíjense en lo siguiente, es como la palabra enganchar en español. Engaging. Enganchador. ¿Ok? Ahí tiene la definición. Engage. Ok. Engrossing, algo que engruesa, ¿no? I don't know how to use it with art, but engrossing, right? So, let me think about an example. What could we use with engrossing? Well, this engrossing is like something that, yeah, es algo que se extiende, es algo que se hace más amplio, pero también lo podemos decir como un sinónimo de engaging. También va a ser atractivo o interesante. Engrossing. Y también es algo que se amplía más bien, pero vamos a utilizarlo aquí más como atractivo o interesante. Engrossing, engaging. Enigmatic, enigmático, right? Then we have the next one, which is epochal, right? Esta palabra, epochal, si luego pronuncio así que es incorrecto, pues es difícil entender, pero cuando digo epochal, ya suena parecido a lo que quiero decir, ¿no? ¿A qué le suena epochal? ¿De alguna época? Ya, de una época determinada. Muy bien, epochal. Una palabra muy sofisticada también. Ethereal. Ethereal. You know the word. People used to believe, the Greek used to believe, if I'm not wrong, that the word was made of ether, right? And actually, ether is like this substance too. Esto también es éter, ¿no? But when I say ethereal, les voy a mostrar estas imágenes. Ethereal. Yo de nuevo lo sé por la parte de la música, pero con un arte como este, like paintings. Ethereal, what do you imagine? ¿Qué se imaginan cuando decimos ethereal y ven las siguientes imágenes? Cuando hablamos de música, la palabra ethereal es algo como divine, algo divino. Es como algo, you could say, from the heaven, algo del cielo, right? Ethereal, also ethereal music, they use like, they use something, a lo mejor se los puedo poner, la música, por ejemplo, de Interstellar. I'm going to play it. Es etérea. Utiliza una técnica that they are call it the wall music. Un muro de música, un muro de sonido. Exactly this, but... Hold on. Listen to this music. Vamos a escuchar unos segundos de esto. Okay. And what they're doing is to play several instruments at the same time. Son muchísimos instrumentos al mismo tiempo que tocan una misma nota. Entonces se crea eso que es un muro de sonido o de música. So it's like kind of evolving, algo podemos decir que es como envolvente, right? This is when it comes about music. When you talk about art, like paintings, it's like more like spiritual, referido
podemos decir como divino, espiritual, todo lo que te recuerde a eso, ¿no? A algo divino, right? That is ethereal. Y se puede utilizar esta palabra, sobre todo cuando no quieres utilizar divine, es decir, algo que no quieres meter a Dios, ¿no? Divine, a lo mejor ethereal es otra palabra que puedes utilizar, donde evoca algo divino sin que haya un elemento divino, ¿no? Necesariamente. A little bit complex, right, to explain this. Evocative, evocativo, que evoca, que te da algo, ¿no? Exceptional, I think we know, and exotic, exótico. Okay. So now, fine art. Okay, vamos a buscar most sophisticated art. Y ahora ustedes van a intentar describir algún cuadro de estos, ¿ok? Bueno, famosos, piezas famosas de arte. Ok. Y ustedes las van a describir. Muy bien. Vamos a ponernos como que muy sofisticados, ¿no? Well, we have the words, now let's try to describe this art. Vamos a intentar describir este arte. Ok. Oscar, if you wish, ¿nos podrías ayudar a describir esta pintura? Por favor, let's try to use the vocabulary that we saw. Okay. Yes, of What course. are we looking at here? ¿Qué estamos viendo aquí? What are we looking We at? are looking here. It's a painting of Leonardo DiCaprio. Leonardo DiCaprio, okay. Okay, very well. What else? ¿Qué más? How can you describe this work of art? What words can we use? Okay, what we are seeing now is a painting of Leonardo DiCaprio. Very well. It's a divine painting. Very well. Excellent. Thank you. Welcome. Isn't this painting, you can check the vocabulary too. I think it's very Baroque. I think it's Realistic. It's deeply thoughtful, right? I think, okay. Let's check some other works of art. Pueden tomar la lista que tenemos ahí. Y vamos a seguir describiendo. Gabriel, ¿podrías ayudarnos a describir esta obra de arte? What do you think about this? Gabriel, are you there? Flor, please, can you help me? Flor, you're still driving, right? ¿No sigues manejando? Parece que sí. Vamos a ver qué podemos describir de esta pintura. So this painting is, what can we say? Very characteristic
Dense, I think is, what can we say? Enigmatic. What else could you tell me about this painting? Emotional. Emotional. Very well. Is very mysterious. Is semi-abstract and stimulating, right? Okay. Well, so now you can describe art. We're going to now jump and we're going to use some other vocabulary. We're going to remember some vocabulary that we can use when we like something. So, talking again about art. Puedes decir like, I like, or I don't like. But there are many other words, many other expressions that you can use. For example, you can say, I'm keen on, como soy fan de, I am into, amo, me encanta también. So keen on, into, those are synonyms. What other words could we use? So here we could say, for example, I love, I'm a fan. What can we say? I'm enthusiastic about, I am, you could even say in love, right? La diferencia es in love es como estar enamorado, pero lo puedes utilizar para algo que te gusta mucho. After that, well, you could use some other expressions. You can also say, I love, I like, I hate. You could say also, I execrate, odio. I can't stand, no soporto. I can't bear, también es no puedo soportar. Okay, so these are some words you can use. Okay. Very well. Hay una palabra que es un poco utilizan mucho, por ejemplo, no sé, es una palabra muy formal. For example, the royals use it a lot. Por ejemplo, no sé, la familia, la familia real, ¿no? Utiliza mucho, por ejemplo, en Inglaterra, and it crosses me. Crosses me. Cross, to be cross, es como estar molesto, okay? Me molesta. You could also say, it bothers me. So after these expressions, we are going to use a form of the verbs that is called gerunds, is the ing form. I am keen on. Entonces esto es como decir soy fan de. So I can say I'm keen on going to galleries. Soy fan de ir a galerías. Okay. So I'm going to use the word go and you add the ing. Okay. Because you have on, entonces vamos a agregar going, el verbo va a tener ing. I'm into. Gabriel, what kind of music, let's say, what kind of music are you into? ¿Qué clase de música te gusta, amas o te interesa? I don't have any favorite kind of music, and I don't even have a favorite music. I'm not too interested
well, on the music. I'm more interested on other things. Okay. Very well. So you can also say, I'm not into. No me encanta, no amo. Very well. For example, I could say, I'm into rock music. I'm into rock music. Very well. I'm enthusiastic. Aquí vamos a utilizar about. I'm enthusiastic about. Oscar, can you tell me what kind of, let's say, what kind of music you are enthusiastic about? I'm enthusiastic about heavy metal Mhm. and pop music. Very well. Heavy metal. And if you use a verb, si vamos a escuchar un verbo con música, por ejemplo, que sería listen, you would say listening. I'm enthusiastic about listening heavy metal. Okay. I'm in love. Estoy enamorado de, I don't know. I'm in love with, could be Van Gogh's art. Okay. Very well. And when you don't like something, well, you can use this. Now we're going to practice. We have these exercises. We have to complete using the core form of the ing. Vamos a pedirle a Gabriel, ¿nos ayudas por favor a leer? Number 2, you need to complete the sentence and you need to use ing. Gabriel, are you there? Can you help me with number 2? Okay. Oscar, please help me with the number 2. Okay. I spend time at art exhibits, but no more than 2 hours at a time. I don't mind spending. Okay, I don't mind Very spending. well. Aquí vamos a agregar ing. Después de todas estas expresiones se utiliza ing. Okay, I don't mind spending. Don't mind means that you don't care. You don't hate, but you don't love. I don't mind spending time at art exhibits. But no more than 2 hours at a time. Pero no 2 horas seguidas. Okay. I don't know many people who are fans of art, like art exhibits, and they love going to exhibits, right? Maybe you will go once in a lifetime, but you don't repeat. It's not very, many people don't find it very interesting. Okay, the next one is number 3. Gabriel, can you help us please with number 3? Luego completamos y utilizamos ing con el siguiente verbo. Okay, Flor, you still driving? Okay. So Gabriel and Flor, they are out, right? For now. Okay. So I will ask you, you can help me complete this. You can do it now.
Please help me complete this number 3 to 6. Vamos a completar del 3 al 6. From 3 to 6. Please help me complete. You can write here on the chat. Si pueden ayudarme a escribir aquí en el chat, please, your answers. From 3 to 6. Let's go. You can write your answers on the chat. Y aquí Oscar nos ayudó a completar el de Oscar. Aquí nada más tenemos que añadir algo, ¿no? Es tercera persona, vamos a añadir entonces la S. So we say Oscar enjoys painting. Very well. Disfruta pintar. Remember the ing in this case is the ending ar, ir en los verbos. Entonces cuando decimos going, spending, sorry. Oh no, what did I do? Enjoys painting. Entonces, cuando decimos going, spending, painting, esto es, no significa yendo, gastando o pintando. Significa ir, gastar, pintar. Let's continue with number 4 too. Okay. Well, guys, we have a situation. Flori is now driving home. Okay, thank you, Oscar. My father, okay, aquí también tenemos que cambiar, ¿verdad? My father is third person. So, yeah, you know. Sería my father. Oh, there's something. Tenemos que utilizar aquí un diferente verbo auxiliar. My father. ¿Qué tenemos que hacer en este caso? Doesn't. Okay. My father doesn't. No le gusta. Remember, don't is for first person. So doesn't. Okay, dislike. My father dislikes shopping. My father doesn't like shopping. Very well. Entonces decir doesn't with the third person. He doesn't, she doesn't, it doesn't. Okay. With number 5, for example, is plural. Aquí es plural, entonces no agregamos ese. Solo diríamos, some of my friends hate reading comics. But I enjoy it a lot. I like studying in the library. Okay. Just be careful with the third person. Number 3 and number 4 is third person.
Very well, guys. Well, thank you so much for joining us. But please do this as part of your homework. Aquí vamos a tener que escoger la opción correcta. Tenemos que escoger algunos de los verbos según lo que corresponda. Y aparte hay que poner todos los verbos en ing. Okay, so it's a good exercise for you to practice this. So, okay, there we go. So we're going to do this for your homework. Thank you so much. And we'll see you in the next class. Hopefully more of your partners will join. Some of them took another week of vacation, right? Y bueno, cuando no puedan participar o algo así, me pueden comentar, ¿no? So we can keep the dynamic of the class. Okay, so thank you so much. There's your homework. Aquí les estoy viendo captura de su tarea. Please, guys, try. Algunos a lo mejor ya lo verán también en el video. Please try to participate a little bit more. Vamos a intentar participar un poquito más, right? And I don't know, try to make time for your class to be on time. Si no, igual me pueden comentar desde antes y ya sé que están, no podrán participar. So thank you so much and take care. See you Thank you, next teacher. class.